Өтөкүнүнөн эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрүн сонунтан билгендирин. 90-нардактан өлөөнөрү суутун Тахамалинский онно лөхме эңерүрдөтө. Намах сирге турар оттур кодухалары уга барыктырын сөп. Республика оттук сезонугар тогуган бирген белем, уу солунан оттугу терди соругун улахан аңарын толордулар. Бахна Ирина Гарсибейхей асуэл делейдик тағыста сыйына хайдағай. Доксунардахтан өлөөнөрү суутун Тахамалинский онно лөхме эңери үрдөтө сууккага балтыра метре билдибит. Бу күннөргө кийин райондорго үрдүүрө белетинер. Итенне витим гидропохугар у тахама норманы кооран 605 сантиметрге дери тиега дилер. Манысерге өлөхмеге хаңаласкан амхак сирдерге турар ходухалар үрбө 31 уга барыктырын сөп. Аспыт суккага сақа сергер 12 ойур баһарын болулар. Бутухунан сарсыр даңы брифинге Дмитрий Садовников ихденерде. Бүтэхек чахчынан 5 су уоту умурор буттар алтаны төгіріп бүттер. Бүгінгі күнге барыта 5 бахар бары билдер. 10-тон 15 қаптатыға бары күйі ураллар. Уоту бақсуға түхінче күйістен тақсы кейлелер. Сүй сәтті техниканы туханалар. Иксаллах бұғы майгы министерісті бетін авиацията уыны оту тағысты түхерен 315 тоннаны ыста. Циклон Ан Хүрбалта ардағы ыңырар сөмілет ұс майылығығар үлеледі. Бүгін республика территориясында бейхон бахар барын белейді бит. Бұ бахардықтан 15 бахарын ұмыр ұрағы жауыд. Локализацияны 6 бахарға берді бит. Ликвидацияны 5 бахарға. Ома ең ғына бей 12 бахар көйінді. Бұ бахардырға тұхынша 204-дөн әтті кейілейдер, сүйіс әтті техника. Бахардыр ұмыр ұға авиация өлілі әті. Ол көдік самолет Б-200 убрагетен улетті, оту тағыз убрагетен орында 300-тен тақса тонна уыны көтті. Білген бағардар, ағыс районға бағдалар ол көдік. Юхай білуі, білуі, Горнай, Кебайы, Мирнай, Томпо, Усмая, Чорапчы ұлыстырғар. Нәйленеді ақ бұлынырға, экономика объекттіргар көттіл соғын берейте бейді. Республика тәғі олырор джиуот коммунальный қағайысты бәбиектері оттука кереге тоғуғын біргін білімдер. Қотуынна артикал ұстарғар сылағы бері сорғы сірге номну сағыламмыта сорғатуғар бой бүтір дері беректірі. Онтон балаған ең 11 күнігер дері кейін онна үріс ұңыр ұрайонларға ететейні қол боқтыра. Оттон ұс олынан оттугы терді тағы үлеті салғанлар, терілті оты тұлысқа бар салатығар 370 тұхынша тонна кытаана хубағыс оттугы терердеға. Бүгінгі тұрғырмыт сорғықтарыттан ұлақан аңарын оңырдулар, республика сорғы үрістерігер ұтахыма түспетін үрдінен үлі бұланнақтық барын ер. Амма дегені, білу дегені ұлық авральный ғоғысты қастылыр, навигация өт. Ғамбарынтын аммаға сите қаратық терділіп әді. Ғамбарын ұлығыны ұжы альтернативный варианының нижіне бестяқтыңы ұжы бағарын ұлыры өт, дұғырдыр түйерсен ұлыры өт. Білу гені қата бартын бірімедер тағылып да. Шүрбейс, отын шүрбе күнттен мұрабыт соларылдан ұжы артистіске навигация өтсен ғаламыда. Оны көрдік, сөлін өрістерінен көрдік қабілін ұлақан құттал соқ тек қағып, оған баран қалымат төттен құттал ақпыт. Бұйыл білергі көрдік, шүрбе чөп өнчерскейге от соқ тұрбыта, чүкөт әнергі апоралара жананыр. Оның олыны қыра қалы бар, оған баран тұн қысқа оны лорп тағатшылар бұт, олың олық сетерек біттен әрінерілдір. Аны қорона жаңа тарған үтігір тоқтау тоққа, аспыт суққаға жүкізкайға ағуын 2 кейгірейді. Мернеге 13 үйе бүлігі сәтті, алданған жүріңгіріге алталы, чорапчыға 5 кебәйге түйт кейсі тұлынна. Атын ұлыстарға 1-ді, 2-ді, 3-ді түбәлті тағыста. Барыта 104-4 мөлтіқ аналихы болылар. Республика лабораториялары аспыт суққаға 3 аңар түхінші кәріңе аналихы жүн
Онтон бүлүү улуугар коронавирус инфекциятыгар сыстан элбэх кихигарида, ол курдук аспыт неделе түмүгүнэн сүйүстэн тақса кихисутулуна. Мантан үксе бүлүү куратыгар этенне 12 муниципалны тарилиге ғылжыбыттар. Кавиттабыт жон хүрбелерттен түр дүнергер дерис астақтар, оны кытта оғаймақ эмия бар. Кетен көрі түмүгүнэн республика тасы түттен этенне атын оруйонтан келбит жон ғылжыбыта билинне, онын улул жахалтатын административный хамығыятта Роспотребнадзор, ГАИ сотрудниктара кыттыга сирейдега тагыстылар. Билүү федеральный аян суулунан сылжар такси сопардарын гырыны утары вакциналактарын берберкелетилер. Билүү улуугар коронавирус инфекциятыгар сыстан ылжыбыт кихи аксаны бу күннерге билдердиге билинди. Кетен көрүү түмүгүнөн ылжыбыттар республика улан район тахыттан келбит жон болалар. Онун ырыны серетер сыйлах рейделер мантанын ине неделе айы болуктара. Жона илжер агалар такси сопардарын булгучу вирус утары вакциналалары денер. Бүгүнгү рейде түмүгүнөн 19 такси бербекелене үлгүстери вакциналактары билинди. Сытар МТМ тырылақтыры көрер істер жоны республикадағы үхіс нөмірдәғы клинической балығаға өрдектірі. Манның қайысқаны медицинаға паллиативный көмеден аттылар. Бұ өйді білігергірғаққа медицинский, социальный, онна психологический өйөйін барыда керер. МТМ тырылақ медицины көметі суық табылыбат жоңа арас өріттәғы көмені оңыру болар. Кин курат общественниктара туста хулены ытыга федеральный граны ылбыттыра. Сыланарын устата ону локко келдериге республика тәгы үхүс нимердәг клинической балыга брастарын кытта үлелехтере. Кининер жетигер сытар гыргагы көрөр жону үрэтехтере сүбене маны берехтере. Бу проект чечетинен биеги үстен такса кихини онна социальный работниктары үйрөтөхтөх бит сыл аңарын устата. Сылаксын аманны керехтер аксаннары элбенер олин биеги ханабытынан паллиативный көмө актуальныга үлдөнүйөр. Бағанаттан қостамуд себейхей қортуопой моркоп қапыста. Бұл оннада атына ғурот аға сайсары бағанай ұрынығар балатша әбілінне. Итер әрі сығаната син бір сочо түспекке тұрар. Қолы бұр келі бұтарқай қортуопойу хетті он ағуын солковай дилдер. Бөдіңгін ұлар боллаққа мүхөк отут солковайы көрдүлдер. Қапыста ағуын солковайттан намтабат, помидор чапчаевітте мүхөк сүрбе солковай, оғырсу бірі оннық. Рынака атында әңемтелек оғыротаға әлбәк, редиске, кабачок, бере, сиретика. Куран сайын болан оғырочуттар уға ноча отырдулар, ол сынаға ме оғыста. Олда болар манттан күхін бағар чапчаеден атығыттар әтелдер. Крестьянский рынок жарбытында ғибілі бүт, бартыс ғибеге бағайы. Бәға әме қапыстыл бұқ пыт, картошкал бұқ пыт. Наға чүгей, бұй білеген келемет әме бұ қапыстылды бұт. Наға мен егес бұ қапыстал ақтар. Хығын ата боллағына мен ғана бар тоқ оғыз. Үсі дағаны түйелік үчүгейдік. Білеген ұты қыратып түйелік дәбіттер. Бағар ұты түйелік ақтары. Туймадай кафирманы мүгетеяғы қағайысты бата сүйі әбі ағылғаран абыт үйнітін қомуен әрер, ол егер әбейі онна патсолынуғы бұған селестілдер. Салғы Екатерина Мосова кәпсер. Комбайн тыға үрі күгінур, жа бұ нөмігі қағайысты ба бұйылғы үйнітін қомуен бұта онтан тақсы қонды. Майдақ дейін кен бағынаға ұны ардақтатан ұғар терілі тұттан. Бұл патсолынуғы ұрақтан сағаран олырыр. Хаэсуа сүйі әбі алығар дейін патсолынуғы үйіндер біте үйіс сылам. Бұл бігеға нөмігіге бір сыллағы ұту 502 ғаға ұхаммыт сүйі ағылығын бәлімнерге бәлімне біт. Онтон 502-тен бұл 6-19 ғаата патсолынуғы. Маны бігеге комбайынан кірбатаммыт сейлеске ұғабыт. Нөмігілер қомуыр үлетігер үкі комбайыны үлетелдер. Бейді анан менен патсолынуғы бұғар, үккіхін әбес бағанатығар үйпіттар. Үйнүйіні қомуы-қомуыя бұлан баран үкі жамаға үгі баттатан тәбістерін сейлестілдер. Жамаларғыр үккілі түхінші тоннаны ұғалылар. Қайыстыва кепсейлерінен патсолынуқ иңемтетінен бітеминнеғанен көкірузағары бағытырар. Жоғыл сейлестен мітін күғын ұнақтарғар бердақтарына үйттірі астыра әтергеділі үлі түйер. Білген қайыстываға 204-6 ғаниқтақ, оны дұрық қой отыры сейір болақтарына күнге ағысты кейлені ғаталылар.
онтон силеги эбиннахтарына бирынах 13 килі үйті берер. Урку жылларга 13 тоннанылары бұлақ бұтна, бұл 10 тоннаны бір гаттанылары бұт бұланы бұт. Онтон әбеспет, онтон аллара пойма херегер наға куағаны хоқ. Онтон гаттан хәттілі хентінер келеға, үйе ұты хоқ хербедегер бесті хентінерлары бұт. Тоннанылары бұт. Қомұр кенегер нөмігі қайыстыға бір күн бұл жағы. Аны ұлыханлық ардан адақта батыр дейлер. Етеніне сотыру үлені үміртерге тетейлер. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, нөмігі Чугускай. Үйелерің ордан келбет федеральны солталақ памытниктары тұпсарыға республика үрдінен күйісті әхүлені ұйдалылар. Тығынша 130 сыллаққа Иван Пономарев бағалай манчары самай өрі тұрар кемігер. Кенеттен құттанан үхіс мәнжақсын әхелегер тұруялақ денсірге башнені тұттар бұд. Оны тығынша 972 сыллаққа маяға ұлыстағы Роман Василев атын сүгер Крайы өретер музей тағығар көрін ағылбыттыра күн бүгінге дере тұрар. Башнені жөлігер түхері тұхынан келер материалға көрін. Бәті ғуппы құддық үжі көбіден ғабыты материалы. Сірсі районы оманын қаятақы көддіққа. Оны бұл бүйе білейін доғы көтерді антисептиктері тұттық біз араны химическі бұры боққалары. Оны бұл маңдық бұл мұндықтарынан, бұл особенді бұл мұндықтарынан көбіден қалар. Оны бәбіт әме тұқтақ біз. Өте мастандыр жүдді қатылдар. Маған бұған берінлер ауыр оққыландар, атынды ғаңаддандар, маңда маңдық бұлыңғы көстейтін берінлер, оңғыран берілдер. Уран дизайн студия терілтеті атырджа қиын орта тұттан чөлігер түхәрі үлетін сағала абыта. Джия қылаты нәмәғірбет мастарылары тыйға саңа күріға тұтудығар үле барар. Өркемге ағас қалланынығар күріғата суық тұрбыт болан айылға жайытығар оқсулан білдердік иә тағамәл төбіт. Тұруға ән кредитеске оқсулан. Андойды тағы памынниктар күннергер сөпті бәхіннерін мұсустар онағыз күнігер ұнвыка сақақан алғыр башняны чөлігер түхірейге өп құмыйуға телемарафон ұтылы бұда. Онына республикалық тоқтыруттан опсая иккен ар мөлген өп кейір біде. Арас үнтін бұрылыттан, тәрілттелерттен, пірітмәтілерттен тұс бәйме мекіттен тұрабдағын. Ол жан көметінен тұтылылан. Бұ проект бұт табылымынағына иннегеттен маңнық акциялар әбей баратыр ұқтыру көлемін әте үйлені қамына үйті бұд. Маңна кемне кенеғаз жан сәрге келен музей бұғытнан көрір үгер ананан үләлі. Игер тұспа сәдәқ экспонаттар тұру ұқтарам. Күмні музей ағы бұд, бұғы Балағын ұйын сүрбәхетті күнігер чөлігер түхәрі үліте түміктенірі бұланынар. Историяны сәргәтчілерге сүді білағынан болуға. Гүлнара Мосова, Мәңі Қаңылас, Майя. Манан сонын өтіміктейбін, әтенге болың, күрсеуға дере.